Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún Bormár bútore baáre asó, Arkanor bútore baáre asó, Aikká for IDP kemot asó, Zero Line-ot asó, Bangladecor refugee kemot asó, Pakistan, Saudi Arob, Bangladec, Malaysiar mazé asó, sára duniyait asó, dhoóñr cóñço beggúnoré monot gorí, dua gorí, salam gorí, ere The Voice of Rohingya TV torfóttu. Aññí onorár bái Nurul Amin, aijja 2019 Disemboror 27 tarík cúkkurbare, zumá baade onorár muntú kessú hotá loiyaré házir óilam. Toi Ruáingga báiyain ókkol, onorá beggúne zano, Ruáinggar hálot Ruáinggaye bicí zane oinno koumottú aró. Añára bidecór mazé ze Ruáingga así, mani cótkara 20% decór bútore asé, cótkara 80% añára bidecór mazé así. Bidecót así de eçé hodún ze decót asé, decór mazé nationality faiyé de asé. Hodúne nationality no fa. Hás gorí Japan, Australia, Europe, America, England, Netherlands, hás gorí focimor mullukor decót zetará giyé, ítara nationality faiyé. Ar ziín niki Pakistan, Saudi Arob, Malaysia, Bangladecót asé, eçé zattú foicá bicí asé, te nationality faiyé, zattú foicá bicí asé, tettú ekamaiyá asé, zattú foicá horí nái, te sairúan decór mazé toklifor mazé asé. Onorá zano. Toi añárar moksud bidecór mazé nationality loiyaré Amerika, Yurubot tágon no, bidecór mazé nationality sára yó tágon no. Añárar moksud, añára górottu aiccí bidecót, aá foijjé 70 bosór foijjonto Borma militari añára zalar de tolla, aá foijjé añára aiccí, mogor amottú añárattu zaa foribó de, yián añárattu kiyal táa foribó. Assalamu alaikum, Ruáingga báiyain ókkol. Tuáñra meherbani gorí ICC lla dua goró. ICC añáráre incáalla azazi aní dibó. Bormáre mariyaré Ruáingga kobul gorá faibó. Tuáñra OIC lla dua goró. OIC incáalla Bormáre mariyaré incáalla añára Ruáingga incáalla manai loibó. Ar asé de añára azazi dibó. Tuáñra añárar DG lla dua goró, DG incáalla murá bútore gorí, fight gorí, revolution gorí, añára azazi aní dibó, añára Ruáingga mani lofán yián kucíc goríbo. Tuáñra ICC, UN óite Europe mazé zedún activist ókkol añálla kucíc gorér, beggúnolla dua goró, beggúne incáalla añára Ruáingga mani lofán gorí kucíc goríbo Bormáye, ar fight goríyeré Bormáttu nizor dec, koum, nizor azad loibolla kucíc goríbo, beggúnolla dua goró. Ar zedún niki bidecór mazé asé, Bangladecót, Saudi Arob, Malaysia, Pakistan, sára duniyait asé elómdar manúic ókkol ziín niki asé, Allah dile dhoktor, mastor, injiniyar, boro boro profesor ókkol asé, boro boro moulana ókkol asé, háfez ókkol asé, boro boro dhaktor ókkol asé, endilla asé de ítara yó, incáalla, ítara kucíc goré, tuáñra ítaralla dua goró, ítara yó, macáalla, Ruáinggare hámaha Bormáye marefán kucíc goríbo, ar ítara sób kessú cúri murár mazé góliyaré revolution gorí nizor woton, nizor koum, nizor dinoré azad goríbolla Arkanot kucíc goríbo. Tuáñra beggún, beggúnolla dua goró báiyain ókkol, beggún Allah dile muúmikká zat de yián dehá zar. Ar ubálla dua no goillé faribá, goillé faribá, yián tuáñrar ektiyar. Ehón íbare de beggúne fora félai fán lager, íbar hotá de zene no, maincé no hoó, íbar hotá hoó de, elómdar maincé íbar hotá hoó, no hoó de, hoó de no dehír. Ziín niki boro boro profesor asé, añárar bútore boro boro lidar ókkol, dhaktor ókkol, boro boro, boro boro thajer ókkol asé bidecór mazé, ine de íbar hotá hoó de no dehír. Beggún de hók gorór zat de yián, macáalla, tuáñra dehón, beggúne nohók gorór zat de yián tuáñra dehór. Yián hoómot de báiyain ókkol, eçé ókkol toóde ítara honikka dei no fare, beggún gana goinna ókkol, nasoinna ókkol, beggún les funuddoinna ókkol. Hodúne hoóde uite gom, hailla bina ar din ítar bout óile ar don hoóde ite hóraf. Bout óile gom, bout no óile hóraf. Hodúne hoóde uite gota hailla hóraf, aijja hoóde gom. Hodúne hoóde uitar les dóro, hodúne hoóde uitar ficóttu duñro. Iín ki ré ó báiyain ókkol, iín ki? Aijjó foijjonto iín ki? Nokoli hótom ói zagói, koumor bútottu asíl uwá neeliyaré golo na. Yián kiyólla forai felaiyó? Hé? Amerikaye añáráre azadi loi di faribó néki? Añára Ruáingga manai faribó néki? Yurufe faribó néki? OIC faribó néki? Rabitatul Alome faribó néki? Uite faribó néki? Ite faribó néki? Hone faribó? Cúru hone goijjé, hone goríbo? Buzái diya foribó né, nái matá báñgi aré bútore gola diya foribó? Nái súri mari feçor bútore, añtir bútore, hoillar bútore gola diya foribó? Hotá hoiya yián. Asíli uwar óile foórai felaiyó, nokoli gínor fice fice duñror. Ar mujilise súrar mazé zendilla añárar bái en ókkol asó, tuáñrattú zendilla uggúa uggúa dami dami mobail asé, endilla endilla uggúa uggúa dami dami fiskol meçir bútore golai rakó góror mazé. Tuáñra laibó to. Bana mujilise súrar nam diyaré uda matilé noóibo. Uggúa uggúa jiníc toiyar goró, bútore golibálla. Ruáingga bái en ókkol, nofoóraiyó uínore, ziíne kurbani diyaré aiccé, 10-12 lokkó háillalla entezar gorér. Ítarattú honó Amerikar nationality nái, Yurupor nationality nái, Pakistanor sonowoti card nái, Saudi Arobor ekama nái, Malaysiar UNHCR card nái. 10 lokkó manúic ziíne cóhid óiyaré aiccé, maaré cóhid goijjé, baforé cóhid goijjé, bóinoré cóhid goijjé, beçaré cóhid goijjé, beçiré cóhid goijjé, zaga zobin, gór duar, fara cóhid goijjé. Ítaralla báfo. Ítarar zindigi báfo. Ar zedún niki añárar activist ókkol asó, Yurupor mazé, Amerikat, Briticot, Kanadat, Netherland, Yurup, Australia, Jamanot asó, tuáñra meherbani goríyaré refugee kemot aiyaré háta háta táizo. Añára maincór duk cúk buzí faré fán. Zedún activist asó, bidecor mazé, western country mazé, Europe country mazé, Australia mazé nationality faiyaré, eé, ekana kucú nizor goi, añára koumolla lidari gorór, activist gorór, bout matoódde deházar, koumor nam loór, fothú dehór, tuáñralla cúkuriya, tuáñralla duwa, meherbani gorí tuáñrar ekkán hotá hoó zadde, tuáñra refugee kemor mazé aiyaré 10 din, 10 din táizo. Yián tuáñrar practice óibo de, yián tuáñrar ekkán lejom óibo de, 10 din ziyótta tuáñra refugee kemot táiba. Añárar boin ókkol, tuáñra maa boinor izzot, maa boinor kaháni buzíba, añárar báiyain ókkol, tuáñra baf báiyaindor kaháni buzíba, meherbani gorí. Cúe Mong óite, Thungking óite, Netholing óite, eé, zedún maiyafuain ókkol asó beggún, ar zedún añáralla ham goró dine raite, koumolla, tuáñra beggún aiyaré, meherbani gorí refugee kemor mazé 15 din, 15 din, toblig jamatot zaile maincé 40 din hári dóro, endilla tuáñra yó koumor duk cúk buzíballa, beggún refugee kemot aiyaré 15 din, 15 din, ikkine gorí yá mazé zore tuane, cíte mite, ikkine gorí táiyaré zo, ar ikkine tuáñrattú bol aiyé fán, demak aiyé fán, koumor mani mosiyotore buzó fán. Ruáingga báiyain ókkol, aijjó foijjonto tuáñra dilote dhilla, bútore dhilla deházar, dil adde bútore adde baáre, aijjó bútore adde baáre dhilla deházar, bútore baáre dhilla goró goi. Zedin niki añára bútore adde baáre dhilla ói zaibou goi, añára dil adde demak nizor koumor bútore gola diyum, dinor bútore gola diyum, nizor wotonor bútore gola diyum, nizor mustakbalor bútore gola diyum, nizor azazir bútore gola diyum, Ruáingga identity, dignityr bútore gola diyum, nizor juddojohodor bútore gola diyum. Añáre insán, añáre sób kessú gorí faijjum, kucíc goillé, Allar hókum, huzuror tori torika mozin goillé añáre incállah kamiyab ói faijjum. Yiánoré tamanna gorí, yiánoré dilor bútore adde, demakor bútore yián golai. Ki gorá foribó de yián no búzlo báiyain ókkol, nokolir uore, nokoli hamor uore, nokoli rastar uore sossori no maribálla kucíc no goijjó. Asíli honnán yián só. Yián mazé cóhid ói faribá, yián mazé dec azad gorí faribá, yián mazé Ruáinggare manai faribá. Añára edún kucíc gorídde, Bangladecor mazé aiyaré, Bangladec loiyaré, Cina loi, Borma loi, Cina loi, eto motto miting gorédde añára repatriation goríballa, Japan loi miting gorér dini dec añára repatriation goríballa, Rus loi miting gorér añára repatriation goríballa, dini dec India loi miting gorér añára repatriation goríballa. Añára de repatriation goríbo, hondilla goríbo de. Aijjó honikka Ruáingga mani lo de yián no hoór. Bormaye kiyamot din foijjonto Ruáingga mani no loibo buli hoór, ibá hondilla repatriation óibo de añárar. Ruáingga sára zaitam né añára Bangali boni? Toi Bangali boni zaile, toi aá kela foijjé añárattú, eçe Bangali hoitám de aá no foitto. Añára zani cúde no goittó, añára Bangali bidecitta Bangladecor, en hoitám añára FRC card dito tai faittám. Kiyólla aá foijjé añárattú? Hé, duniyar mazé zedún maincé ham gorér, tuáñra justice loibálla gorídde añára, justice mani Aung San Suu Kyi re fáñci dibo, Min Aung Hlaing re fáñci dibo. Aung San Suu Kyi fáñci dibo, Min Aung Hlaing re fáñci dile no óibo. Uggúa Aung San Suu Kyi moille areggúa Aung San Suu Kyi neelibo. Uggúa Min Aung Hlaing moille areggúa Min Aung Hlaing neelibo. Yá keén goríba tuáñra? Añárattú lagedde zobin. Zobinor uore bouthá. Toi yíanolla ki gorá foribó de? Yíanolla Amerikar nationality, Yurupor nationality, Saudi Arab ekama adde, hé? Pakistanor sonowoti card adde, Malaysiar UN or card loiyaré añára larai, añára ki goijjum de yá? Hé? Beggún Amerika zaibar ikká sai roiyó. Honó uggúa Arkanor ikká zaibálla sai no táko. Zibá ek hotá hoó, Ibáre tuáñra monot no goró, ibáre foórai félo. Zibá hók ham goré, ibáre asé de nam no dóro, dhooro de. Sossorinna no maijjó, bout maijjó sossorinna. Añára Ruáingga mani no loibó hoódde Bormaye. Toi Ruáingga keéngorí mana faiyum de añára? Añáráre, añára bidecitta hoór, añára decitta keéngorí hók dormoni faiyum de meçir? Yián báfo goi, yián orikka báfo goi. Sóiyi rasta ekkán asé de, golti rasta 99 wán. 99 wánore tuáñrattu bañsa laibo, yián foórai félo, 99 wánore. Sóiyi rikka báfo, keéngorí sóiyi yiánor bútore goliyaré. Eé, nize moilleyó cóhid ói faijjum, no moilleyó dec faiyum, koum faiyum, woton faiyum. Yián báfiyaré báiyain ókkol mumikká zoó. E hotágan hoiyaré añí bondó gorí félaiyi ze. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.